Ìròyìn láti ilé-iṣẹ́ Atótó-arére Online TV. Mo pàdánù ìgbéyàwó mi látàrí ìfẹ́ tí mo ní sí eré orí ìtàgé. Yétúndé Wùmí ló sọ bẹ́ẹ̀. Gbajúgbajà obìnrin eléré orí ìtàgé òní Yétúndé Wùmí ló ti ṣe ìfiléde àwọn ipa ribiribi tó kó nínú ìrìn àjò rẹ̀ láti ní orúkọ nínú eré orí ìtàgé. Arábìnrin ẹni ọdún 64 náà ló sọ ọ̀rọ̀ lásìkò ìfọ̀rọ̀wérọ̀ pẹ̀lú àwọn oníròyìn tó sì sọ wípé òun bẹ̀rẹ̀ ìrìn àjò òun nínú eré orí ìtàgé lọ́dún 1982 lábẹ́ ẹgbẹ́ eléré orí ìtàgé fèyíkọ́gbọ́n ti Sunday Akínọlá nígbà tí òun sọ̀rọ̀ lórí àwọn ìrírí ọlọ́dún pípẹ́ rẹ̀ nínú eré orí ìtàgé. Yétúndé Wùmí ṣe àlàyé wípé látàrí ìfẹ́ tí òun ní sí eré ìtàgé náà ló mú òpin dé bá ìgbéyàwó òun. Ó sọ wípé òun kò lè gbàgbé Adelove, ẹni tí ó gbé eré orí ìtàgé wá sí ibùdó Danjuma Film tó súnmọ́ ibi tí òun gbé, tó sì jẹ́ wípé ní ìgbà náà aṣọ funfun ni ó wọ̀ tó tún fi mọ́ gbogbo àwọn ohun tí ó wọ̀ sára lọ́jọ́ náà tí ó jẹ́ funfun. Bákan náà ni ó tún wá pẹ̀lú ọkọ̀ funfun nígbà náà. Gbogbo ènìyàn ni wọ́n sáré láti pàdé rẹ̀ tí òun náà sì wà lára àwọn tí ó súnmọ́ tóun sì rí dájú láti fi ọwọ́ kan aṣọ rẹ̀. Ó ní inú òun dùn látàrí èyí tó sì dàbí ẹni wípé wúrà ni òun fi ọwọ́ kàn. Ó ní àti ìgbà náà ni òun ti ní ìfẹ́ nínú eré tíátà. Ó wípé níṣe ni òun tó pàdánù ìgbéyàwó òun lótàrí wípé òun wò pé kí òun fi ọwọ́ mú kan nínú ìgbéyàwó àti eré tíátà, léyìí tó sì jẹ́ wípé nígbẹ̀yìngbẹ́yín ni òun ṣe àwárí rẹ̀ wípé òun nífẹ̀ẹ́ sí eré tíátà lọ́pọ̀lọpọ̀ tóun sì pàdánù ìgbéyàwó òun. Ṣùgbọ́n ó tún sọ wípé òun kò fìgbà kankan kábàámọ̀ láti ìgbà náà látàrí wípé bí òun ṣe jẹ́ eléré orí ìtàgé lóbìnrin dùn mọ́ òun nínú, tó sì jẹ́ wípé láti ìgbà náà ni Ọlọ́run kò dá ọwọ́ ire tó ṣe nínú ayé òun dúró.